Motorista sira kontinua hala'o servisu iha selebrasaun Loron Traballu, tanba kada loron tenke hatama osan ba patraun. Loron 1 fulan Maiu nu'udar Loron Mundiál Traballu, no loron ne'ebé importante ba traballadór sira iha mundu, hodi rekoñese no valoriza knaar traballadór sira-nian iha sosiedade. Motorista mikrolete ne'ebé hanesan mós traballadór kontinua hala'o sira-nia servisu iha loron 1 fulan Maiu ne'e, hodi buka osan, tanba kada loron no semana sira tenke hatama osan ba patraun, tuir trajetu ne'ebé sira determina ona. Motorista sira hatete, sira-nia servisu la hanesan ho funsionáriu, no ema sira ne'ebé servisu iha empreza, tama servisu iha loron feriadu, hetan osan adisionál. Se ami halai, entaun se halai konta setoran de'it. Se ami halai, entaun patraun sira, se la halai, patraun sira la konta ida-ne'e. Sin nafatin de'it. La selu ami dobel. Tanba ida-ne'e, ami-nia uluk kedas hanesan ne'e, kontratu patraun la hanesan ne'e. Halai mak foin selu. Depois osan to'o mak foin selu. To'o osan ne'e to'o mak foin patraun fó ami-nian be saláriu. Se seidauk to'o, patraun seidauk. Maibé ne'e ba ami Dili Metinaro. Ne'e mak hanesan ne'e. Maibé ba sira seluk ami labele hatene. Maibé ami Dili Metinaro ne'e, se osan to'o mak foin patraun selu. Tanba ami pasang rate be. Biasa ne'e iha loron boot hanesan Dezembru, tama Dezembru, patraun kadang-kadang balu mak fó hanesan aumenta ba kondutór sira. Maibé loron hanesan ne'e la iha. La iha, ne'e hanesan ami halai hanesan ba mina nian de'it. Hanesan ba mina de'it. Hanesan ba setoran ne'e la iha. Se setoran ne'e hanesan eskola oan sira tama fali ne'e sei bele. Sei bele iha. Iha netik hetan, hetan netik setoran nian ba. La hanesan, la hanesan, la hanesan, ami la hanesan. Ami hein loos de'it ami-nia fulan. Hanesan ami setoran to'o ona entaun ami bele simu ami-nian. Ida-ne'e la hanesan ho loja sira. Kada ida loron semana ida. Loron hitu ami setoran 70, 100 dolar. Ne'e mak osan foti setoran tanba ida-ne'e la'ós hanesan loja baibain, la'ós hanesan kelas kantor baibain, ka kantor sira seluk be. Atu loron boot mak sira konta nafatin gaji la iha. Pas loja sira-ne'e, oin seluk tanba ami ne'e, oin la'o mak ami hetan, ami buka mak hetan. Karik la iha, ami tutur no leba no dada. Selebrasaun Loron Mundiál Traballu tinan ne'e ho tema Dignifika Traballadór nu'udar Erói Foun ba Dezenvolvimentu Nasaun, promove traballu dignu, prosperidade no justisa sosiál. Tema ida-ne'e hato'o mensajen katak iha prosesu dezenvolvimentu nasaun, importante tebes atu garante servisu hotu iha valór, kondisaun, seguransa, saláriu justu no ambiente ida ne'ebé livre husi violénsia no asédiu. Tuir Lei Traballu númeru 4/2012, garante oportunidade hanesan, bandu diskriminasaun bazeia ba kór, rasa, seksu no estadu sivíl iha empregu. Lei ne'e kobre kontratu, saláriu, oras servisu, tempu deskansa no feriadu, hodi garante direitu báziku sira hanesan remunerasaun ne'ebé justu no seguransa ba servisu. Benvinda Ximenes, Jacinto Marques, GMN.